30 ngunyan tabi Ronald. 30 ngunyan pag una ko holiday baga ngaya na pangyayari. Igo pa lang. Iba talaga pag malipot ang panahon. Iba talaga mga tugang pag malipot ang panahon. Malalay nagkalawag sa isip ng tao. Ilinga ngaya, ika ngaya, nagkapararata. Natangit na mag-holiday ka muna. Radyo, dahil man nagsasara. Yung mananggad pala na di. Dahil man pala nagpapahingalaw ng radyo. Mga tugang. Dahil anta, hindi po natutulog ang balita. Ang natutulog lang po ang tagapagbalita. Yari sa... Saan ka ngay hali? Pasensya na ka muta. New Christmas baga, sunod-sunod ang party. Kaso hapon na... Dahil totoo, kasi bang ginaimbitaran kami sa... sarang okasyon, dahil ko nasabihon, nagtarapos naman, medyo murumata nga, napasiram so, taragay-tagay. Basta na po, tango yan man sana ini, ngunyan man sana po ining Disyembre, ano, medyo, duruduspensa, tango yan man sana pong Disyembre, pag Enero kayo ni, sabi nga ni, kinit na naman kita, sabi kan mga tataramon, puga-puga na naman nga kita, puga-puga na naman nga kita sa masunod na taon mga tugang diri po sa Satuya tabi na programa. Anyway, di ayos lang. Anyway, holiday man ngunyan baga. Holiday sa iba mga tugang lamaw man. Hindi kung maratana dyan sa iba. Maratana po. Maratana. Sabi ka nag-text, mapalusot ka na naman ngayon. Basta na, bangon niya mas na po inita. Nag-enjoy lamang kita. Ano ini? Pabagong taon na baga? Ano Kuya Tony Reyes ade? Balik Pinas na ngayon. Sarawayan ito. Kaso hapon na eksakto kita buda atabon kita, sabi ni Kuya Tony Reyes, wow, ngaya Amsterdam. Tapag nag-abroad ako, di ako nalilate sa programa. Sabi ni Tony nga na aga, ay, ngaya, balik Pilipinas na. Naguli na ako pa, no? Naguli na ako, tabi. Good morning! Kumusta, tabi? Ang satuyang aldaw. I-text na po ang satuya na mga birthday celebrants ngunyan. Good morning, tabi, kay amigong Jonas Rosal. Maray na aga, tabi, sa mga taga-Banwang Daraga. Belated happy birthday kay Father Dave Ramoso, ang satuya tabing Kura Paroko, kan parokya ni San Ramon Nunato, dyan po mga tugang sa Daraga Albay. Maray na aga tabi, Father Dave, sa mga birthday celebrants natin, good morning na. Sabay mga birthday ngunyan, happy birthday. Many returns of the day. Sabi nga ni Pading Mar de la Cruz, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Yan. Happy day sa mga birthday celebrants natin. Uy, nag-birthday si Kwan. Si amigong Marlon. Ay sa may birthday. Si Kwan pala. Siya may birthday. Si Kwan. Si Mama. Attorney Christine. Nag-birthday man palang kasuhapon. Nag-birthday man palang kasuhapon. Baka bang pa ako. Dahil man pa ako nagduman. Iba masudin naman kong birthday yan. Kumusta po ang satuya na mga parantabay? Mga tugang sa Daraga Albay. Good morning na. May mga birthday ngunyan. Tabi sa Indo, happy birthday. Good morning sa mga taga Banwang Daraga. Amigo, good morning. Sabi, Pag-asa update tabi, ay wala tayong problema sa Pag-asa. Kasi, alam po ninyo, wala namang masamang panahon. At saka, meron nga, yung binabantayan, malulusaw daw yung kasi, hindi na wala naman siyang karapatang maging bagyo. Di, tawagan natin ang Pag-asa. Tawagan natin ang Pag-asa kung ano na talaga ay ang kalagayan ng panahon. Okay? Sandali Pag-asa. Nandito na ang Pag-asa.
Alamin natin ang kalagayan ng panahon. Sige daw. Sige daw. I-check ta daw muna ang Pag-asa Legazpi sa magiging kalagayan ng panahon. Ala, isus ko. Hello. Good morning. Happy New Year, paring Mike. Yes, Happy New Year sa iyo, Sir Henry. At Happy New Year sa ating mga tagapakinig dyan sa DCTV. Oo nga, pero malamig pa rin Malamig. Malamig pero hindi na siya dahil yung yung kamihan natin. Oo nga, medyo pabor ito sa tumitigas ang mga tuhod. Mabuti pa sila, tuhod ang tumitigas. Kasi may mga tao na may mga tao na na lahat ng binti talagang tumitigas pag nakakakain ng ng anong tawag diyan, mga buto-buto, mga beans, di ba? Mga beans. At saka pag malamig daw, umaatake daw talaga yan. Tama. Mas madalas sa akin pag yung mga sabaw ng baka. Ayan, oo. So, ganun talaga pag medyo nagkakaedad na. Okay. Sige, paring Mike, pakinggan natin ang forecast ninyo ngayong araw. Go ahead. Yung LPA, nalusaw to kahapon ng umaga, alas 8. So, yun na, wala na tayong bagyo. So, matatapos tong year na to, wala tayong nasa na bagyo. So, tapos yung shear line, nakaka-apekto sa silangang bahagi ng Northern at Central Luzon. Lalo po may mga pag-ulan. Samantala, yung amihan natin doon sa natitirang bahagi ng Northern Luzon. So, dito sa Kabigulan, bahagyan maulap, hanggang sa maulap, napapawirin na may tulong-tulong mga pagulan o pagkikat pagtulog ng ating maranasan. Ang hangin ay katamtaman hanggang sa malakas, mula Ilaga-Silangan hanggang Silangan ng Igiral na may katamtaman hanggang sa maalon na karagatan. So, wala na tayong nakataas na gale warning sa anumang seaboards ng Bicol region. Kaya lang po, medyo ingat pa rin dahil yung ating karagatan ay katamtaman hanggang sa maalon. Mula sa Pag-asa, DOST Legazpi, Michael Francisco, naghuhulat. Yun, kung walang gale warning paring may, parang balik tayo sa normal, di ba? Balik sa normal. Balik sa normal. Kaya lang medyo maukol pa. Maalon pa, maalon. Medyo maalon pa. Ayun. At least, medyo okay na. Okay na ang sitwasyon natin. Maganda ang magiging salubong natin sa bagong taon. Di ba? Magpapaputok. Yan. Okay. Maganda. Pero siguro iwas muna tayong paputok, ha? Huwag magpapaputok. Ingat. Delikado. Okay, sige paring Mike, maraming salamat. Mabuhay kayo. Yes, sir. Magandang umaga po sa inyo. Yes, sir. Magandang umaga. Michael Francisco sa kalagayan ng panahon. Sabi ni, walang problema ha. Former City Councilor Chito Baldo, walang problema na. Ang kalagayan ng panahon. Nalusaw na yung low pressure at saka ang tawag dyan, wala talagang sama ng panahon. Pero ingat mangyari sa biyahe. Medyo mali pala ang Tagalog na maukol. Maalon pala ang tama. Nang mali siya ko kasi sinabi ko. Maukol. Maalon ho ang tama dyan. Hindi koreksyonan ko ang buhay ko. Okay? Salamat, Tabi Lord. You have not forsaken me. Amen? Good morning, sabi ni dating Councilor Chito Baldo. Pero, sabi niya, haluyon man po, bata, 4:45 AM pamapoon, nagpoon. Latusong ko inisip. Councilor Chito, pakaray nga yan, mga tiyada naman, migo. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag na kaaraman, mga tugang sa Morning Hirit. 15 bago mag-abot ng alas 6 in morning.
Aram daw nindo mga tugang na pigaapod na hamburger. Ang hamburger daw ra pa ininin ham dahilan sa saindang pagkao na ay yung manang ganun no. Aram daw nindo na natapigapod yan na hamburger alaga dai manin ham. Yung mananggad gari man sa naso hotdog dai man ki baka man mainit. Dapat naka-freezer yan. Ano pa, gari man sa naso, ano pa nga na iba na mga pagkaon. Pero ang hamburger mananggad, pigaapod na hamburger, dai man ki ham. Originalmente, hali po sa Hamburg, Germany. Kaya man pala, originalmente, hali po siya mga tugang sa Hamburg, Germany. Kan magpuna na mag-migrate ang mga European sa Amerika kan 1800 as in 19th century kaiba kan dinraninda iyuan sa indang mga paboritong pagkakan kaiba ang Hamburg steaks o fried patties asin itinadtad ininin sibuyas na pinagsararo kaiba ang bunay breadcrumbs asin mild spices. Kung panaumpalan ang hamburger may bunay adi. Ang burger na aram tangon niya na nag-evolve hali sa Hamburg steaks. Ang pangaram kan German dish pinahalipot sa apod na hamburgs. Asin kan ang beef na isabay na sa duwang pedaso ng tinapay nagiining hamburgers. Arog palan iyang kan nagisang hamburgers. Yan. Sabi kang nadangog ko, masiram ngayang kumawang ki hamburgers. Yes. Diba? O yan po ang mga dagdag na kaaraman sa morning hirit. Paningit sa morning hirit. Arog palan iyang kan, adi ang istorya palan kan hamburger. Hali manangat palan sa Hamburg, Germany. Yes, very good. Salamaton. Yan po ang mga dagdag na kaaraman, mga tugang sa Morning Hirit sa DCGB. Basta Morning, Henry M. Aramong taruan mga dagdag na report. Hali po dyan sa lawas. Alarmario po nasa linya. Padingal, good morning, kamin. Morning, Pade, Happy New Year. Daing efforts ang gobyerno niya na mapababa ang presyo kan sibuyas. Matindi ang presyohan niyan kan sibuyas. Agabot sa 650 ang kilo. Kaya ngunyan ay idaw ang pagkawara man kan programa kan gobyerno lokal na mapadakol ang produksyon nin mga pananom arog kan duma, mga gulayon kasabay na ang pagtaranom nin arog kaning sibuyas. Yan ngunyan ang naiidaw sa mga barangay bago siring kan panahon ni dating Governor Al Francis Bichara na may mga pa-contest pa kayo sa barangay pon kan o kaya sa mga gulayan sa barangay baga na may papremyo pa ang probinsya. Ari paro na magpoon kan Hulyo sa pagtukaw na kan mga bagong elehidong opisyales wara na nin nagduduon sa mga barangay na pakusugon in ganyaron ang mga paraoma na magtaranom nin dakol lalo nga na sige na ang marahal kan mga presyo nin panginot na barakalon pati ang lada ngunyan mahalo nun ang presyo kan lada alagad ang mga presenting opisyales dahil man namamatian sa mga barangay na magpromoter man lamang na ma-encourage sa mga paraoma na lalong pakusugon ana sa indang produksyon. Nawara na ang programang agrikultura na pwedeng magatabang sa pagpadakon ng produksyon para magburo-barato lamang ang presyo kan mga panginot na barakalon. Yan pa rin ang bungkaras kan informasyon digdi sa luwas.
Alarmario, DCGB. Salamat paringal sa report. Yan, tras tanto, Joshua Bino, mga tugang may bitbit man na story. Good morning, Joshua. Buhian mo. Yes, good morning VP, good morning sa mga paraantamay, sa mga dagdag pang bareta. Matapos ang nangyari kasuhapon sa sarong bodega sa Purok 2, Barangay Bigaa, Legazpi City. Mahigot naman na pinagpapagirumdom ni Legazpi City Fire Marshal Senior Inspector Jesus Palmis III na maging rikmat ng GAD asin pakaingatan ang mga pagrugaring tangani iwas kasulo lalo pang paparani ang pagsabat sa bagong taon. Sa bilog na detalyes kang nangyaring kasulo kasudma, sigun ki Palmes, naresibikan sa indang opisina ang impormasyon ng kasulo, eksaktong alas 4 ang hapon. Maray sa naman ang mga fire trucks asin personnel kini, iyo ang nasa field sa nasabing oras, dahilan sa pigkondusir ng fire truck visibility asin awareness campaigns, kung kaya marikas ining nakadalagan para magresponde. Suminakat ang kasulo sa second alarm, kung kaya nagpaturuwang-tuwang tulong fire trucks hali sa BFP Legazpi. Igwa man ng responding duwang trucks kan Legazpi Filipino-Chinese Volunteer Fire Brigade. Asin dagdag pang sarong truck hali sa Santo Domingo Fire Station. Bandang alas 5:30 kan maging fire under control. Asin eksaktong alas 6:17 kan banggi kan maideklara na ining fire out. Maswerteng dainin personang nadanyaran sa nasabi ng insidente. Mientras tanto, VP, bako man so mismong hardware pala na pagsadiri ni Consel Alex Sau ang nasulo. Ayan. Kudi so sarong warehouse sa likod kan hardware na ang laog puros mga foam, budak mga ulunan. Ayun. Yes, sa ibong nalado, susog sa record kan Legazpi Fire Station, sigun ki Palmes, ikaduwa na ining kasulo na na-record ng dangong na bulan ng Disyembre. Kung kaya dagdag kini, napadagos ang sa indang paglibot sa field asin pag-standby sa mga matatawong lugar, siring sa mga terminal asin mga malls, nangani maparamdom sa publiko ang mga paagi para makalikay sa kasulo, lalo ngunyan na masabat kita kan bagong taon. Oh, nya kaysa ito tabi Joshua na bodegang ito. Nag-rerenta man dito VP ki Alex Hau tabi. Nagrenta kay. Bako si Alex Hau Councilor? Kay Konsyal tabi Alex Okay, Hau. Konsyal. Nagrenta man pala siya. Duman. So ito sunod-sunod. Bako man sa hardware. Bako man so mismong hardware, sa likod kan hardware. Yung manangga, may hardware manangga dyan sa Bigasi, Kwan. Councilor. So bako yan sunasulo. Okay, good. Okay. So yan ano, tabi. kumusta sa damage? Dahil patabi dito, sigun ki Palmes, magiging hararoman sa ilang ikukondusir na investigasyon kung peraso na danyar duman na mga gamit. Pero sa pigsirip ko tabi, VP, natumpos ka, boss, na mga naka-stack duman. Iyo, tapos confirm yan, talagang madidiskwido. Wala na kasarabay kang foam? Mga ulunan. Ulunan, yan. Pampabakal gayod, tama? Garito warehouse VP, stackan Warehouse, itong bagay. yeah. Okay, sige. Okay, so magiging harapan ang investigasyon na VP kan na BFP Legazpi kumpiton kon peraso danyos perwisyo na dinara kanasabi ng kasulo. Dagdag na balita, hali sa lawas, Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa report. Hali po dyan mga tugang sa lawas. 5 minutes na lang. Alas 5 na po ninaga mga tugang sa DCGB. December 30 ngunyan, mga tugang death anniversary po ni ni Dr. Jose Rizal. Yan, ha? Kaya po non-working day, official non-working day, mga tugang ngunyan sa bilog na Pilipinas. Kaya okay lang. Mas maray na nagtataga huro holiday kita. Ang satuyang pambansang bayani, Dr. Jose Rizal. Siya baga ang kwan, siya baga ang pigaapod na matindang talent Dr. Jose Rizal, linguist, di ba? Teacher, musician, dakulo na bata. Bago ngayon tabi, Dr. Kagawad Chito Baldo. Dakulo na bata si Dr. Jose Rizal. Hisingan is sa first girlfriend niya. Sa first girlfriend niya gari, di ko lang masiguro kung ano yun sa dawa, Leonor Rivera or Segunda Katigbak. Duwang yan. Lingaw ko na. So turo sa muya ka ito sa college ni Dr. Philip Portono.
Segunda Katigbak or Leonor Rivera. Sa duwang yan, di ba? Igwa siyang naging girlfriend na taga Germany. Di ba? Josephine Bracken. Yan. Sabi nila, so, dit pang maagom ni Dr. Jose Rizal. Di ba? Boday gwa siya ki Japanese girlfriend o Sei-san ang pangaran. Tuo mo nga, adi. At may kakadong panong kaya, may kang magbasa history. Tapos, isa pangan ito, so, mga naging girlfriend niya. Pero sa karaklang ka naging girlfriend niya, dahil siyang nakuha, ano, dahil siyang mga tugang kinabadusan, ano, maingat manggayod. Budak kuan gayod, matsaga, ini makuan baga siya, ano nga na pudkaan, may pagka, siguro araw ka, nabo niya ganyan mag-meter-meter, di ba? Habo niya mag-meter-meter. Yo, kaya, yan, dakol siya talaga na naging bata. Basta ikaw pa iba, mga tugang na naging bata si Dr. Jose Rizal. Hindi kon sa Legazpi ko, kung igaday bang kitang, day man akong nabasang bareta, tungkol dyan. Okay? O, di po yan. Kaya mga tugang, yung rason kong nata, binadilbaga siya sa Bagong Bayan. Lunet ang yan. Ano? Pero si Dr. Jose Rizal, may monumento na ang pinatindog sa Spain, sa mga Pilipino duman. Dr. Jose Rizal, uyugon man. Kadakol niya baga kikwa na di. Kadakol niya ki mga nakalaban kan mga panahon, mga tugang, ang mga karaklang gado kan mga praile, ibang mga padi, kalaban niya dahilan sa mga panurat. So, ibinulugar niya bagas nakasurat na no limitangere. Ano yan? El filibusterismo. Yan. Sige na, baka may gusto magdagdag. Ako yan sa naso recollection ko sa iya. Hello? Hello, good morning. Morning, Iso. Ito, ang mga babae, dipikil madudot, Iyo. ngunya, teksa na, nadudot na. Bago man ka, boss. Talagang may nadudot-dot. Di ba nadot-dot sa braso? Di ba? Nadot-dot sa kunsain. Ito talaga naman. Kung nakilig ka sa GMA, Oh, ano may natandaan mo lamang na sa buhay-buhay ni Dr. Jose Rizal, matibay talaga. apera ka no limitang hiri el filibusterismo. Pigturo bagan sa to kayo sa college, high school. Filipino 1 and 2. No. 3. Sa Filipino ba sa college may subject baga na Rizal, life, works, di ba? And writing. Inabot mo ang gato? Oday mo naman inabot niyan. Ang ano, no? Ang inabot mo, dahil mo gawin inabot yan, inabot mo gawin, pipi impilar. Alam mo sa dito ka naintindihan tanda ka, tulad ko. Ano? Sige na. Bye-bye. Sana yun na. Ang gawin inabot so, libro. Dumang kita mga tugang kay Jomar Bien sa Premier Distrito, Canalbay. Kamin Jomar, good morning. Go ahead. Salamat, BP Henry. Good morning sa mga parantabay. Naghakot award ang lokal na gobyerno kan Tabaco sa ginibong recognition kan DILG sa mga LGU exemplars kanakalihis na Miyerkules. Inian maugmang ipinag-orgulyo ni Mayor Crisel Lagman Luistro kan Tabaco City. Inabi ni Mayor na magayon na pahabol ini. Ngunyan na 2022, antes na magbagong taon, ang mga award na nakuha ninda hali sa DILG Regional Office Number 5. Ang mga ini yung tabi BP Henry, ang 2021 Seal of Child Friendly Local Government. Ang rating kayo ni 86.38%. National Seal of Good Local Governance shortlisted. City Anti-Drug Abuse Council high functionality rating of 100% in the year 2021. City Peace and Order Council functionality rating of 98.44% in 2021. The best. Tapos Barangay San Carlos Linda
Provincial Nominee City Category sa ginibong Lupong Tagapamayapa Incentives Award. Matindi. Asinman ang sarupa sarong nagangaran na Engineer Agnes Romina Cabrera, Best LGU Subaybayan Focal Person. Susub sa alkalde ang mga arog kay ng kumplisemento magayon na regalo o premyo sa lokal na gobyerno kan Tabaco para sa pagsabat kan bagong taon. Yan ang report, Jomar Bien, DCGP. Salamat, Jomar, sa report. Hali dyan sa luwas. Ang mga balita susunod. Makalipas lang po mga tugang kan mga patalastas. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Taong 2006, ipinasar ng Pilipinas ang sarong landmark na ley na inapod na Juvenile Justice and Welfare Act o Republic Act 9344. Asin inamyandaran ka Republic Act 10630, kamawatan ka ini napapanimbagon ang mga pigaapod na child in conflict with the law sa paagi kan child-sensitive procedures. Sigun sa ley, kung naaki nakakomiternin sarong krimen, ang local government unit siring kan barangay ang nasa front lines. Dapat igwasindang local social worker para mag-assess kan pangangaipo kan mga aki. Asin i-implementar ang juvenile intervention programs para marehabilitar ang aki asin masolusyonan ang dahilan kan pagkomiter nin kasalan. Kung pwesto ini kan counseling para sa mga aki na nakakomiter nin krimen dahil sa peer pressure. Sarong alternative learning system para sa mga aki na nakagibon nin krimen dahil sa kakulangan nin edukasyon. Community work, arog kan children's theater na naimbwelto sa krimen dahilan sa kakulangan nin marahay na gigibuhon. Kung ang aki nakakomiter ng seryosong krimen o repeat offender, abandoned, neglected o abused child, pigdadarasinda sa bahay pag-asa facilities para sa lalo pang rehabilitasyon. Ang kada lokal na gobyerno dapat mag-alokar rin at least 1% kan sa indang internal revenue allotment para sa nasabing mga aktibidad asin para sa pagmukna nin Local Council for the Protection of Children. Sarong pagirumdom kan Regional Juvenile Justice and Welfare Committee asin kan Radyo DZGB. Basta man siya, di kailangan ng mamahaling panlabas. Sa Surf, linis ay todo at aming best ever bango. Ang surf na gamit nyo na with our best ever bango. Sa Surf, linis ay todo at aming best ever bango. Ang surf na gamit nyo, todo linis at aming best ever bango. New Surf with Active Clean with our best ever bango versus previous formulations. Todo linis na singgaling ng mamahalin based on technical test versus Brand X powder on polyester. Ang surf na gamit nyo, todo linis at aming best ever bango. Ang nagmamahal, nagmamahal. Si Papa, uuwi para magpasko sa Pinas. Lutuan mo with Maggie. Kumpleto ang pamilya ngayong Noche Buena. Lutuan mo with Maggie. Gawing magical ang Pasko. Lutuan mo ng may pagmamahal with all-in-one Maggie Magic Sarap. Kung lahat ay nagluluto na nagagaling sa puso, ang sarap ng magic ng Pasko. Ang nagmamahal, nagmamagi. Maggie Magic Sarap. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mag-Maggie Magic Sarap ngayong Pasko. All-in-one sa sangkap pampasarap. Kaya Christmas dishes, magical. Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member KBP, kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas, oras alas 6:05. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta, mga tugang sa lado lokal. Kausakan kasulo kan bodega kan ANJ Marketing padagos na pinag-investigaran kan Bureau of Fire Protection. Department of Health nagpatanid sa publiko sa mga dapat gibuhon na first aiding ka sa mabiktimanin paputok ngunyan na taon. Siyudad ni Legazpi asin Barangay Kulyat kan Ligao City
nangenot, may kinaraman sa ONDRA, may kinaraman sa Best Implementer kan programa sa anti-rabies sa bilog na probinsya Canalbay. Awarding ceremony ginibo kasuhapon sa Albay Bounty Village sa Cabangan, Ligao City sa opisina kan Provincial Agriculture's Office. Sa lado national, Code White Alert itinaas kan DOH sa gabos ng mga pampublikong ospital sa nasyon bilang preparasyon sa pagsabat sa bagong taon. Fireworks-related injuries sa nasyon uminabot sa 36 sigon sa DOH. Presidente Bongbong Marcos dai makikipagilingan sa Filipino community sa nakatalaan na state visit sa China. Sa ibang nasyon, mga cardinal sa malalain na parte kan kinaban nakisumaro kay Pope Francis para sa recovery ni dating Pope Benedict XVI o XVI. Ngunyan mga tugang sa detalyes kan mga darakula niya tong bareta sa lado lokal. Padagos po ngunyan ang investigasyon kan Bureau of Fire Protection kung ano ang kausa ka nangyaring sulok kasuhapon sa E&J Marketing, sarong hardware o kaya sarong bodega sa barangay Bigaa sa Legazpi City. Sa panginot na investigasyon, nagluwas na may nahiling na kalayo sa laog kan establishmento de negosyo kung kaya tulos man na naghanap ng responde as sa Bureau of Fire Protection Legazpi City. Ang mga miyembros kan Bureau of Fire Legazpi, katawang ang Philchay Fire Volunteer Groups, tulos na nagresponde sa nasabing lugar, tanganing day magdakula pan kalayo asin nakaafektar sa katraning naharong. Makaagi ang sobrang sarong oras, deklaradong fire out ang insidente. Sa ibong nalado, nagkaigwaman ng damage assessment, siring man, may siyan kung ano talaga ang pinunan kan kasulo. Sa ibong nalado, daimanin na diskwedong persona sa nasabing insidente. Laog kang bodega, sigon sa latest na report, mga ulunan as in foam, kung kaya pinag-inang rason kung nata madaling nagkayanap, ang sinabi ng kasulo. Nagtaunin patanid mga tugang ang Department of Health Bicol manungod sa mga dapat gibuhon na first aid in kaso maging biktima nin paputok ngunyan ang bagong taon. Sigon sa DOH, dahil dapat na pagbaliwalaon ang mga paso asin lugad dahil sa paputok maski sadit sa naini o dakula dahil posible ining maging rason kan tetano infection. In kaso maputokan o gasan ini gamit ang sabon asin malinig na tubig, takloban ang unsterilized o nagasa o bandage, mantang dugang pakanahensya tulos na magduman sa pinakaraning health center o hospital para mabakunahan ng anti-tetano. Magigiramduman na panagos ang pigibong kampanya kan DOH kontra sa paputok, tanganing maimbitaran ang halangkaw na kaso nin fireworks-related injuries sa rehiyon. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang sa lado lokal. Kadakol na mga naka-payroll sa Kapitolyo, sagkod na sana kasuhapon ang trabaho. Al Armario sa report. Sagkod na sana kasuhapon ang trabaho kan mga kaswal, border, asin mga konsultant sa Kapitolyo Provincial. Sinabi ni Gobernador Attorney Rex Lagman na sisiguruhon niyang ma-appoint na mga bagong empleyado sa Kapitolyo talagang fit sa trabaho. Bako kung sisay-sisay sana. Nariparo ni Lagman na ginatos ang mga kaswal, border, consultants ang naka-payroll sa Kapitolyo. Pero ang iba bako man fit sa trabaho. Purely political accommodation sana. Kinihan sa iyang reparohon bago siya mag-appoint giraray ng mga bagong empleyado sa Kapitolyo mo niya na masangling Enero. Alarmario, CCTV. Mga tugang 82 na miyembro Kampantawid Pamilyang Filipino Program ang naging partikan ginibong Oswag Pugay, Tagumpay graduation ceremony sa munisipyo kan Pasacao, Camarines Sur. Sigon sa DSWD Bicol, naging matrayumpo ini sa pagkipagtabangan kan lokal na gobyerno kan Pasacao asin Municipal Operations Office. Ang tema kan selebrasyon na Oswag Pantawid Pamilya Pugay Tagumpay
Anpo kay tagumpay ginibo bilang pagtauling pagmidbid sa mga benepisyaryo kan Pantawid na nahilingan ng positibong pagbabago asin nagpatalubo kan sa indang pamumuhay sa tabang kang programa katuwang kang LGU asin iba pang ahensya di gobyerno. Mientras tanto, mga tugang dagdag na report bareta sa lado lokal. Nasa linya si Joshua Bino, hali dyan sa luwas. Matapos aligidong mambugbog din sarong persona, arestado kan Daraga PNP Kasubanggi. Ang suspect na binistong si Cesar, 55 anyos, owner, residente kan Barangay Binitayan, Daraga Albay. Ang biktima, iyo si Sherwin, 42 anyos, electrician, at residente kan parehong barangay. Susog sa report, naglilinig kan sa iyang motorsiklo ang biktima, kan bigla na sanang duminulok ang suspechado, asin sa dahi pa maestablisar na rason. Bigla na sana umano ining buminunot nin matarom, saka pinagsusuntok ang biktima sa payo. Nagkausa ni nilugad sa payo kan biktima, kung kaya tulos ining idinalagan sa ospital. Mientras tanto, matapos maresibi ang report, tulos mo na nagresponde ang personahes kan Daraga PNP, asin inarestar ang nasabi ng suspechado. Dagdag na barata, Joshua Bino, PCG. Itinaas mga tugang kan Department of Health Bicol ang Code White Alerts o pinakahalangkaw na alerto sa gabos na health personnel asin pampublikong ospital sa nasyon. Sigon kay DOA o kaya itinaas po kan DOH sa Code White Alert ang pinakahalangkaw na alerto sa gabos na mga health personnel asin pampublikong ospital sa nasyon. Sigon sa DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere na ini bilang preparasyon sa posibleng fireworks-related injuries sa pagsabat sa bagong taon nangahulugan ang health emergency services naka-standbys 24/7 asin on call ang mga doktor asin nurse katakod kay hinagad kan DOH sa publiko na gumamit in alternatibong paagi para sa pagriribok tanganing maging ligtas ang selebrasyon kan bagong taon. Sarong pedestrian gadan pagkatapos na mabangga nin motorsiklo sa munisipyo kan Tiwi. Jomar Bien sa report. Reckless imprudence resulting to homicide ang kasong pinagahampang ngunyakan sarong taga Ligao City matapos na makabanggaan sa iyang motorsiklo ng pedestrian digdi sa Banwaan Kantiwi kasuod manghapon. Ang biktima na binawian ng buhay nabistungan na si Vicente Lisñana, 77 anyos, residente kan Purok 3, Barangay Gao, Tiwi Albay. Basado digdi sa report kan Tiwi PNP na ang biktima nagbabalyo sa tinampo sa may parte kan National Road digdi sa Barangay Gao, Tiwi Albay, alas 5:40 kaso Banggi kan maligis ini kan nagdadangadang na motorsiklong pigmamaneho naman ni driver o ni Albino Tatad i Polvorino, 29 anyos, residente kan Barangay Balanak, Ligao City. Dahil nalikayan ni Tatad nagbabalyong si Lisñana kaya iniiyuan sa iyang sinakubkan motorsiklo na nagresulta tangani na makabaraba din sa tinampo. Dinara pa man sa ospital na biktima pero basado sa pinakaultimong informasyon na nako akan DCGV News sa TV PNP binawian man ni kiraray nin buhay ang biktima. Yan ang report, Jomar Bien, DCGV. 15 minutos makalipas ang alas 6 nin aga, iba pang mga bareta masunod. Makalipas lang mga tugang kan mga patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Plemix! Basta lagundi, Plemix! Vitix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Plemix! Basta lagundi, Plemix! Vitix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Subukan na ang mga bagong pamurga. B-Meg Integra Worm
X. Isang tableta lang, bilis tanggal ang bulate sa loob ng 2 hanggang 3 oras. BMEG Integra Worm X Max, ang 3-in-1 dewormer na kayang patayin ng roundworms, tapeworms, at external parasites. BMEG Integra Worm X at BMEG Integra Worm X Max. Gamit ng Team BMEG Integra Power Max. Kakampi mo sa panalo. Piperazine plus niclosamide is the generic name of Worm X, and Bendazole plus praziquantel plus ivermectin is the generic name of Worm X Max. Must be prescribed by a veterinarian. BMEG Integra Worm X and Worm X Max. Now available sa mga suking tindahan. Ang nagmamahal, nagmamahal. Si Papa, uuwi para magpasko sa Pinas. Lutuan mo with Maggie. Kumpleto ang pamilya ngayong Noche Buena. Lutuan mo with Maggie. Going magical ang Pasko. Lutuan mo ng may pagmamahal with all-in-one Maggie Magic Sarap. Kung lahat ay nagluluto na nagagaling sa puso, ang sarap ng magic ng Pasko. Ang nagmamahal, nagmamagi. Maggie Magic Sarap. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mag-Maggie Magic Sarap ngayong Pasko. All-in-one sa sangkap pampasarap. Kaya Christmas dishes, magical. Dreaming of quality learning for quality people? Divine Word College of Legazpi welcomes you To a home that offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in a new normal by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and offline platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. It offers PASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide excellent Catholic education. The application for admission is now going on. Enroll now. No tuition fee increase. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. GB News Express. News Express. GB News Express. Oras mga tugang sa Pilipinas, alas 6:18 nin pagkaaga. Padagos kita sa mga bareta, selebrasyon kang Rizal Day sa Ligao City. Simply Sanama. Jimmy nasalita sa report. Simple sa naman ang aktibidad ngunya na alas 7 nin pagkaaga ang gigibuhon kan mga lokal na opisyal ang ngunyan Disyembre 30 Rizal Day. Ehemplo kay ni ang Ligao City taon-taon day ini nagpalya ang floral offering sa hampangan kan monumento palibot kan monumento ni Dr. Jose Rizal, digdi sa gilid siya naman kan lumang City Hall, iyo ang pinagigibo ang aktibidad, inbuelto ang mga lokal na officials asin empleados kan city government kung saan alas 7 nin aga, isa sa gibo ini, dahil naman nin halawig na programa kung saan ang importante ang pagrumdom na naldaw na ini, iyo ang importante, lalo na sa ngaran ka na mga naginibuhan kayo, ka nabubuhay pa si Dr. Jose Rizal. Pagkatapos kan floral offering, dahil naman in iba pa na aktibidad, puro lian na ang mga lokal na opisyales asin ibang empleados na mapartisipar digdi sa nasabing aktibidad ngunya na pagkaldaw. Mga dagdag na bareta, Jimmy Nasalita, DCGB News. Bareta mga tugang sa lado nasyonal. Nagigibo po ngunyan ang DOH nin paglibot sa nagkaperang darakulang ospital sa Metro Manila para pakusugan ng iwas paputok 2022 na kampanya sa panginot ni DOH Officer in Charge Maria Rosario Vergere. Pigiling ni Vergere ang kahandaan kan mga ospital sa pag-aksyon sa mga nabibiktima, mapatrauma, lugad o nakamati din food poisoning asin mga aksidente na darakan paputok. In-inspection man yan mga instrumento na gagamiton sa operasyon. Nagkondukta man ng demonstrasyon ang mga doktor kung saan guminamit din chicken feet para ipahiling kung paano operaran ang naputokan na guramoy.
matapos ang East Avenue Medical Center. Sunod na pinag-inspection ang Jose Reyes Memorial Center asin Amang Rodriguez Hospital sa Marikina. Kontento si Vergeres sa nahiling na kahandaan kan mga ospital. Mientras tanto, nagapilar si Health Committee Chairman, Senador si Christopher Bongo sa publiko na sa bato ng ligtas ang bagong taon. Napiging ganyan ni Go ang mga lokal na gobyerno na magkaigwan sa naninigtas na lugar para sa fireworks display as in pagpaputok. Sinabi kan Senador na sa siring na paagi, mas magiging ligtas ang selebrasyon kan bagong taon as in maiwasan ang disgrasya lalo na ang mga aki. Ipinag-orgulyo ni Go na nagibo na ninda sa Davao City na maugmasin arigladong pagsabat sa bagong taon na dain nagagamit din paputok. Pakihuron man kan senador sa publiko na magsunod sa ley kung ano sa naampi gutugutan at sin dumistansya sa mga tao para iwas disgrasya sa pagsabat kan 2023. Suminakat po sa 36 ang bilang kanarehistrong fireworks-related injuries sa nasyon. Base sa datos kan Department of Health, pon kan Enero o kaya kan Disyembre 29, nadugangan din 4 na kaso ng fireworks-related injuries gikan sa 61 sa DOH Sentinel Hospital. Masalangkaw ininin 44% kumpara sa narehistrong kaso kanakaaging taon sa kaparehong panahon na nasa 25 sana. Pinakadakol mga tugang narehistro hali sa Region 6 na may 9 na kaso. Sinundan ini kan Region 5 na may 5 kaso. Region 14 na may 4 asin. Region 7 asin NCR na may tigtulo. Sigon sa DOH, Buga, Whistle Bomb, Quitis, 5-star asin Camera ang mga paputok na perming nagiging kausa kan fireworks-related injuries. Mismong si Presidente Marcos o Ferdinand Marcos Jr. ang naging ganyar sa gamos na mga phone subscribers na iparehistro ang sa indang mga SIM cards ngunyan na nagpuunak akan Subscriber Identity Module o SIM Registration Act. Sa Facebook post kan Presidente, nagpagiramdam ini na igwang sagkod 6 na bulan para makasimbag sa ipinagtalaan kan ley na may rehistro ang SIM card kan lambang saro. Inan ipinagtalaan kan ley kaya nangapudan o pangapudan kang Presidente i-register kan lambang subscriber ang sandang SIM sa mga official link kan telecommunication companies. Dagdag pa kang Presidente na kung may reklamo ano man naghaputan, pwedeng mag-apod sa 132 hotline o 1326 hotline. Katakod kainin ng inako ng Department of Information and Communication Technology o DICT na posibleng magkaigwan ni nagkapirang problema sa primerong 2 semana kan SIM registration. Pero nangako ang mga telco company na padagos nindang papakusugon asin papakarayon ang sa indang mga proseso. Sigon kay DICT Under Secretary Ann May Lamintilio na nag-serving test registration ang primerong 2 semana pero valid pa man giraray ini maski nagkaigwanin diit na mga aberya. Siniguro mga tugang kan National Telecommunications Commission o NTC ang implementasyon kan SIM registration law. Sa direktiba ni NTC Officer in Charge, Commissioner Ella Blanca Lopez, binilog ang NTC Task Force on the Implementation of Subscriber Identity Module o SIM Registration Act. Sa nasabing direktiba, pigisugo ang NTC Task Force na maigot na bantayan ang proseso na pagigibo kan mga Public Transport Telecommunication Entities o PTEs para maipautob ang SIM Registration Act as in IRR kaini. Kaibahan man sa mga babantayan ang pigigibong lakdang kan mga telco para maaksyonan ang issue as in problema ang na-experiencehan sa proseso. Sa update kan telco na ipinasa sa NTC, sabit kang Globe na igwananin maabot sa 1.7 milyon o 1.8 milyon na subscriber ninda nakapag-rehistro. Sa Smart, sobra sa 1 milyon subscribers. As in, ang dito na may sobraman sa 530,000 subscribers. Pinasalamatan ni Lopez ang mga ahensya ng gobyerno, PTEs, consumer groups as in publiko sa kanya-kanyang papel para sa IRR kan SIM registration. Sinugo po kan Department of Justice si DOJ Secretary Jesus Crispin Rimulya
ang publiko na wala sinang dapat ikadit dahil ang SIM Registration Act dahil gagamiton sa state surveillance sa siniba pang kaparehong objeto. Sinabi ni Rimulya na ang kokolektahon na mga datos masairarom sa istriktong oversight as in monitoring. Sinabi man kan DILG sa pagi ni Undersecretary Margarita Gutierrez na matabang ang DILG as in field offices kay bahan ang Philippine National Police sa iba pang law enforcement agencies sa pagtaon ng suporta na kakaipuhanan kan DICT NTC as in iba pang ahensya ng gobyerno sa SIM registration process. Mantang sa lado man kan DICT, sinabi ni Undersecretary Ana May Lamintilio na kamautan kan SIM registration law na proteheran ang mga namanuaan sa scam ipadara na ipinapadara sa text. Uyan link kung saan pwedeng magrehistro ng SIM dito.ph/register dito. Mantang sa Globe, mga tugang iyo po ang new.globe.com.ph SIMReg. Sa smart.com.ph/SIMReg. Mantang ang Republic Act 11394, otherwise known as the Subscriber Identity Module o SIM Registration Act, iyang pinirmahan ni Presidente Marcos kang on Oktubre 10, 2022. Kinontra mga tugang kansarong digital advocacy group ang pagpapakuanin selfie kan mga telecommunication company o telco bilang parte kan pagpaparehistro sa saindang subscriber identification module o SIM card. Sigon kay Ronald Gostilo, convener kan Digital Pinoys na saro ining violasyon dahilan tadai man nagkapalaman sa iraram kang SIM Registration Act wara nin selfie requirement sa inaprubaran na implementing rules and regulations o IRR kan nasabing lay kaya da ini kinakaipuhan. Paliwanag ni Gostilo na supisyente ang pigahagad na requirements susog sa IRR araw kan scanned ID dahil mapapatunayan kaini an identity o pagkamidbid kan nagpaparehistro. Malinaw sigon sa lay na ansisay man na mamimiki nin paggamit nin ID sa sain ng pagpaparehistro siguradong papatawan nin magakanigong pinalidad. Pinagalauman na papirmahan sa nin ang 10 sagkod 14 na bilateral government agreements sa gigibo na state visit ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa China sa masunod na taon. Sigon sa Department of Foreign Affairs, Assistant Secretary for Asian and Pacific Affairs, Nathaniel Imperial, na saro sa mga prioridad kang presidente sa pagbisita sa China. Iyon tanganing mas mapakusugan economic cooperation sa China. Pigasabing may mga interesadong Chinese investors na gustong magbugtag ng negosyo sa Pilipinas, lalo na sa agriculture, renewable energy as in nickel processing, as in magin sa infrastructure, development cooperation, people-to-people ties as in maritime security cooperation. Apera digdi nagkapera sa mga agreements na napapirmahan iyong import agreement kan durian magin ang posibleng investment sa Mindanao na kung saan dakol na mga nakatanom na durian. Ang Presidente madurar sa naninduang aldaw sa China sa Enero 3 sagkod Enero 5. Bareta mga tugang sa ibang nasyon masunod. Makalipas lang kaini alas 6:30 na ninaga. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Plemix! Basta lagundi, Plemix! Vitix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Plemix! Basta lagundi, Plemix! Vitix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. An oras hatod sa Indokang Plemix Forte. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide.
May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. Sa mga namumutan kong konstituente kan tercer distrito kan probinsya kan Albay, initabi ang sa indong Congressman Fernando Didi Cabredo. Nagpapaabot tabi sa indo nin pagbati nin Merry Christmas and a Happy New Year. Sana sa maabot na kapaskuhan, mamatian niya to ang presensya kan sa tong kagurangnan, asin maging maugma ang lambang sarok. Ipadagos man niya to ang progreso sa satong banwaan sa maabot na bagong taon. Kung anuman ang kadipisila na pigaagihan, day tabi kita mawara ning pag-asa sa buhay. Warang imposible sa tawong nagahigos. Sa giraray, Merry Christmas and Happy New Year sa inyo namin. GB News Express. GB News Express. Baratangon yan mga tugang sa ibang nasyon, nakikisumaro po ang mga kardinal sa iba-ibang partikan kinaban sa maimbod na pagpangadji kasunod kan apelasyon ni Pope Francis sa pagrahay o recovery ni dating Pope Benedict XVI. Enot nang sinabi ni Pope Francis na seryoso ang pigmamati na helang ni Pope Emeritus Benedict darakan sa iyang edad na 95 anyos na. Sigon sa Vatican, mas naging seryoso ang salud kan dating Santo Papa sa nakalihis na mga oras. Magigirumduman na kan Pebrero taon 2013, kinigkig kan dating Santo Papa ang simbahang Katoliko sa bilog na kinaban pagkatapos na magdesisyon na maglusad sa pwesto. Maabot ang 8 taon na kay ni bilang o sa pagtuko kay ni bilang Santo Papa. Tigo-konsiderar po kan US na magpautob nin COVID-19 restriction sa mga Chinese arrivals. Katakod ini sa anunsyo kan China na tatanggalo na ninda ang COVID-19 restrictions sa mga nag-abot sa indang nasyon maski padagos ang paglubok kan kaso kan COVID-19. Inot na nagpautob din travel restrictions sa mga Chinese tourist ang mga nasyones kang Italia, Japan, Malaysia, India asin Taiwan. Magigirumduman na tinanggal kan China ang COVID-19 restrictions sa mga maduman sa indang nasyon na maging efekto o na naging efektibo kan Enero 8. Salado mga tugang nin negosyo. Business News.
Pinagkokonsiderar po kan Department of Finance sa paagi ni DOF Secretary Benjamin Diokno na matatapos na ang bako magayon na ekonomiya sa nasyon asin lauman ang pagrambong kaini sa masunod na taon. Sigon sa Secretary na maski na mimiligro ang ekonomiya sa ibang nasyon, buminag sa kini na nagkaigwanin recession, may konsiderar pa manggiray na makasagas ang growth rates ka nasyon. Pero sa pig-orgulyo ni Diokno, yan malampasan ang Pilipinas ang target expectations sa ekonomiya ngunya na taon 2022. Pigalauman kan mga economic managers na magkakaigwanin pagitaas kan ekonomiya sagod sa 7% sa masunod na taon. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. News Manager Mardy La Cruz, mga tugang may darapukan istorya. Good morning, Parigmar. Good morning, BP. Good morning sa mga tabang-tabay. Tipid nyo na para may panglamierda kay paano ng pamilya si mga barkada sa 2023. Alagad sa sigun sa Department of Health ay pagtipidon ang proteksyon kang pamilya kontra COVID-19. Sigun sa ahensya, isabay sa mga New Year's resolutions ang pag-update ng bakuna kontra COVID-19 para sa ligtas na 2023. Magduman sa pinakaraning vaccination sites sa tabang kansen ng LGU asin sigun pa sa DOH na dahil sa booster ang taon 2023 mas Pinas lakas. Sarong pagirumdum kan DCGB, DOH at ang WHO Philippines para sa ligtas na pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang mayarang. Oras Pilipinas 6:37. Report po sa kamugtakan kang panahon kay si Michael Francisco. Yung LPA, nalusaw to hapon ng umaga, alas 8. So, yun na, wala na tayong bagyo. So, matatapos tong year na to, wala tayong nasa na bagyo. So, tapos yung shear line, nakaka-apekto sa silangang bahagi ng Northern at Central Luzon. Lalo po may mga pagulan. Samantala, yung amihan natin doon sa natitirang bahagi ng Northern Luzon. So, dito sa Kapitulan, bahagi maulap, hanggang sa maulap, napapawirin na may tulong-tulong mga pagulan o pagkikat-pagtulog ang ating maranasan. Ang hangin ay katamtaman hanggang sa malakas, mula Silangan hanggang Silangan ng Igiral na may katamtaman hanggang sa mahalo na karagatan. So wala na tayong nakataas na gale warning sa anumang seaboards ng Bicol region. Kaya lang po, medyo ingat pa rin dahil yung ating karagatan ay katamtaman hanggang sa mahalo. Mula sa Pag-asa, D.O.S. Legazpi, Michael Francisco, naghuhulat. Mga tugang sa pangaran po ka nagsurat kan Bareta News Manager Mardy La Cruz. Sharing man po katawang dyan si Daniel Mustasa. Asin pang report kan Mega Force Patrol hali po dyan sa luwas. Sa pangaran po kan Pag-asa Legazpi, yan po ang kabilugan kan detalyes kan mga drakulang Bareta sa GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. GB News Express. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jims 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Sharmila Printing Press and Advertising for fast and affordable printing. Choose Sharmila Printing Press and Advertising, offset and digital printing services offered. Tarpaulin printing, flyers, receipts, brochure, business card, magazine, folio, invitation, newsletter, letterheads, and more. Sharmila specializes in sublimation products, signages, tarpaulin, sticker, panaflex, smog, t-shirts, cincha boards, pull-up banners, and
and more. Sharmila Printing Press and Advertising Main Office, Barangay 42, Rawis, Legazpi City, near Barangay Hall, and their new branch located at Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City, beside Prieto Cargo Forwarders and in front of Insular Life. For inquiries, call or text 0917-523-5819 or 0917-772-5058. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Ini po ang sa indong board member Vince Baltasar, kang probinsya ng Albay. Nagpapaabot kimaugmang Pasko asin masaganang bagong taon. Lawom ko no niya nakapaskuhan, mapuno kita kikaugmahan asin pag-asa na maabot ang biyaya sa paagi kang pagrumdom sa satuyang padabang umboy na si Jesucristo. Nagtaong liwanag sa tuyang pagtubod na maabot ang kaginhawaan asin kasaganahan sa satuyang mga buhay. Agad ko po sana rumdumunta ang satuyang mga katugangan na kulang sa buhay. Asin may rasantaman ka mga biyaya ng satuyang natanggap. Ini sarong simbolo na kita naguugma asin nagpapasalamat sa pag-abot kan satuyang tagapagligtas na si Jesucristo. Ipadagos ta ang pagpadaba sa satuyang mga tugang nakapos sa buhay para mamatian maninda ang kaugmahan nunya nakapaskuhan. Sa maabot na bagong taon, agad kuma nakitagabos mag-inguwa asin mapuno kipag-asa sa ikamamaray kan satuyang mga pamilya. Sa Giaray, ini po ang sa indong 2nd District Board Member Vince Baltasar, nagpapaabot kimaugmang Pasko asin masaganang bagong taon. From the management and staff of PBN Broadcasting Network Incorporated, DCGV 729 kHz, wishing you all a Merry Christmas and a Happy New Year! Sige, balik kita mga tugang sa programa. 20 minutos na lang, mga tugang, alas 7 na po ninaga. Kasuhapon, ginibo po ang awarding ceremony kan mga LGUs, local government units. May kinaraman po mga tugang sa implementasyon kan anti-rabies program sa probinsya kan Albay. Ang aktibidad, ginibo po dyan sa EFB Bounty Village, mga tugang sa Kamalig Albay. Kunain, pinanginutan ini ni Provincial Veterinary Officer Dr. Pancho Melia, no? Nagkataon mga tugang na sa awarding ceremonies pero ini talaga ang ano yan, gayud ang nangyari susog sa evaluasyon ninda, mga tugang na halos 2 Tagaligaspi na barangay ang guminana mga tugang bilang best implementor mga tugang kan anti-rabies program dito po sa probinsya kan Albay. Sa barangay category, ang champion and first runner-up napaduman mga tugang sa Kulyat, Canligao City. Congratulations Tabi sa barangay Kulyat, Canligao. May cash prize ini mga tugang na naresibi ang mga barangay asin iba pang LGU. Ang second runner-up, iyo po mga tugang ang barangay Dapdap, Legazpi City. Kasuhapon, nagka-interview ni Jimmy, ining mga barangay officials tadigdi, sa ginibong awarding ceremony. Kulyat, mga tugang ang first runner-up, second runner-up po, barangay Dapdap, Legazpi. Mantang ang third runner-up, iyo po ang Cabangan West. Yan, Cabangan West. Kundi ako nasasala, ang giro 75,000 na, nalingawan ko lang pero ang answer ako, ang second runner-up, Tabi, 50,000 and 30,000 po para sa third runner-up. Cabangan West, third runner-up, second runner-up, Dapdap, barangay Dapdap. Puro Legazpi ini, parehong Legazpi. Mantang ang first runner-up, iyo po mga tugang ang barangay Kulyat, Canligao City. Now, tagabutabi sa mga iba pang local government units, no? Nadarakula, mga tugang sa bilog na probinsya Canalbay, ang naging first runner-up po para sa sinabi ng programa,
iyo po ang Legazpi City. Yan. Congratulations kay Dr. Manny Estipona. Yan. Tod-tod-ta. Apudang ko daw si Dr. Manny. Baka lamang makauron ta si Dr. Manny Estipona, may kinaraman po sa naging ondra kan lokal na gobyerno. Best implementer po sinda, mga tukang kang anti-rabies program kang probinsya. Alis kita sa Legazpi. Ang second runner-up, iyo po ang Malilipot Albay. Good afternoon, good morning sa mga taga Malilipot. Mabuhay ka mo dyan sa Malilipot Albay. Mantang ang third runner-up, iyo po mga tugang an Tabaco City. Yon. Okay? So, si Dr. Melia kasuhapon na interview ni Jimmy, nagpasalamat po sa naging partisipasyon mga tugang kan mga lokal na gobyerno pon sa munisipyo, syudad, asin mga tugang sa barangay. Iyo. Pero sa masunod gayod, pwede man gayod na pinagsaro kaya so city and municipal category. Saro sa ng kategorya yan. May mga syudad kay bagang Dracula, no. Kaya pwede man gayud na adalan i-separate ang munisipyo buda mga tugang syudad. Kundi given na permin gana ang tulong syudad. Yung man ang gato, no. Inadalan magud kay maray naradakwa din eh. Permin na ngayang gana pa lang sutulo na tatulo man sa syudad sa Albay, di ba? Permi na pala ngaya gana kung sipradong kategory ngaya ang para sa syudad. Yung man ang may point man. Okay? Now, so yung tabi Legazpi City, 100,000 ini. Tabi, so premium man. Tapos, second po ang Malilipot, third po ang Ligao. So sa barangay category, ulitin ko lang po, first ang barangay Kulyat, Ligao City, Dapdap, Legazpi City, second, Budang Cabangan West. Congratulations, tabi, sa tuya na mga alkalde, asin mga punong barangay. Isa nga ng kapitan sa Cabangan West. Kasuha po na interview ni Jimmy si Kapitan Glenn Barcelon, kan Dapdap, yaon duman. Tabi, congratulations, tabi, EBP Glenn, Barangay Dapdap, Legazpi. Buda, so kapitan kan Kulyat, Ligao, na interview man ni Jimmy. Dewa rin ni Jimmy na American so sa Cabangan West. Sisi po ang kapitan ta sa Cabangan. Sorry medyo de kong ideya. Baka po pwede pakitext mga pagiriba. Ang sa tuyang punong barangay, mga tugang dyan sa Cabangan West. Sige na po, mga taga Cabangan, 0995-398-1813, 0928-777-5548. Mga Kapitana Gina Arevalo. Yun. Salamaton tabi, padi. Papa Jer, padi. Salamaton na. Si Kapitan Gina Arevalo ngayon, padi. Ang, ang kapitan, dyan ngayon sa barangay, sa Cabangan West. Yan. Congratulations, Kapitan Gina Arevalo. Thank you, tabi, pading Jer. Salamaton na. Nakatuto ko talaga pirmi sa tuya tabi na programa. So, congratulations, Kulyat, Ligao, Dapdap, Legazpi, headed by punong barangay Glenn Barcelon, and Cabangan West, headed by punong barangay Gina Arevalo. Sa Legazpi, mga tugang, headed by Mayor J. Rosal, and siyempre, ang focal person kayo ni para sa implementation, iyo po mga tugang mga municipal veterinary officer kunigwa sa syudad sa Dr. Manny Estipona. Tabaco City ang third. Congratulations po sa San Indugabos. Mabuhay and yan. Tod interview ta daw kay ni si Dr. Manny. Yan kung ano ang pwede mga tugang na masabi niya. Yan. Okay? 10 minutos, mga tugang bago magabot ang
alas 7 din aga. Digdi po sa satuyang programa sa Morning Hirit. Magbabalik po kami. Magalipas lang kaniba pang mga pagiromdom. In Albay Power and Energy Corporation, applying for a new electricity connection is easy as ABC. All you have to do is apply, build, and connect. Apply. You can do this by checking our company website www.apec.net.ph. Just click Services and the download forms. Fill out the forms and prepare the requirements listed. Once it's complete, submit the documents to the nearest APEC office. Build. Have a registered electrical practitioner to build the service entrance and house wiring design of the place you're applying to. Connect. As soon as everything is ready, we will conduct a site inspection and check the load and safety of your electrical wiring design as well as the technical standard of your residence or building. After this, you're almost done. The last thing you'll have to do is pay the required bill deposit computed by the account officer based on the result of the inspection report. Once paid, we will process your installation of your meter. That's it. It's as easy as ABC. For more information, visit APEC official website www.apec.net.ph or message us on Facebook. Subukan na ang mga bagong pamurga. BMEG Integra Worm X. Isang tableta lang. Bilis tanggal ang bulate sa loob ng 2 hanggang 3 oras. BMEG Integra Worm X Max. Ang 3-in-1 dewormer na kayang patayin ng roundworms, tapeworms, at external parasites. BMEG Integra Worm X at BMEG Integra Worm X Max. Gamit ng Team BMEG Integra Power Max. Kakampi mo sa panalo. Piperazine plus niclosamide is the generic name of Worm X, and Bendazole plus Praziquantel plus Ivermectin is the generic name of Worm X Max. Must be prescribed by a veterinarian. BMEG Integra Worm X and Worm X Max, now available sa mga suking tindahan. From the management and staff of PBN Broadcasting Network Incorporated, DCGV 729 kHz, wishing you all a Merry Christmas and a Happy New Year! Sige, o may mga text mo na kita digdi. Sabi kang texter ta, sir, pakipollow up man kay Sir Jimmy. Si Mayor Chino Garcia kung na rin ma-payout sa mga barangay na ang tupad nag-payout na sa ibang barangay. Sige po, ipahaputa yan. Dahil ngayon nawawara ang dapdap. Yes, sa tama ka po dyan. Sa Lune, okay na to. Good morning. Halat ngo na. Good morning. Makaulok mo niyan pa lang ang government effort na mababang sibuyas na ma-harvest na by January or February. Mababa na and tadakol naman ang supply. Okay. Sige po. O ni may texter digdi. Good morning, Hen. Sabi niya, pwede po makipukaw man kang LGU, City Government of Legazpi, makairak man sa mo na mga BHW. Kadit na nga ni kang honorarium hanggang ngunyan, dai pa lamang kaming honorarium New Year na lamang po. Dahil lamang kami kay ini makabakal gipang Noche Buena, forget mga volunteer lang kaning mga BHWs, pigka nagkait pasok kaligayahan mi. Salamat po, Happy New Year na lang. Good morning. Sige po, tayo i-follow up na tabi ni ha. Saan po pwedeng ihapot ini? Ihapot ha. Sige tayo pahapot. Ay, kuwan pala no. Wala pala ngunyang kikuan. Laog. Sayang ngunyang lang kamo sa kung nag-text ka ini. Kung nag-text tulos po kamo sa kuya kaso hapon na may opisina ko ta. Na follow up ta ko ta ini. Ano? Kitang paano daw yan? Sige po ta. Ilingon ta kung paano ta may follow up yan. Pero holiday bagangon yan, pitsa 30, tabi, mga tugang kan Disyembre. Okay? Sige po ta. Anyway, basta na matext kita kung isang pwede na matext mga tugang tungkol po dyan sa Sendo Tabing Concern na yan. Okay? O bueno, 5 minutes mga tugang bago mag-abot ang alas 5 o alas 7 din aga sa DCGB. May kasubago, may nabasa ako na kwan. May nabasa ako kasubago na diri may point man ini na bareta na nabasa ta kasubago na reaction kay ini na Digital Pinoys, no? Buda kasuhapon, igwaman akong nababasang news item na may nag-react na sarong abogado
Natandaan ni batang mga telcos, pag ma-register ngaya sa SIM card, nata ngayon kay puan pang mag-selfie, samantalang igwa na ki valid ID requirement, nasa sa IRR daa, mga tugang kan SIM card registration law, di man ngayon duman na mention ang tatara mo na dapat kang mag-selfie. Ang nasasabi sa naduman, valid ID. Nata mananggat na may selfie requirements. Iyo mananggat adi. Nata mananggat na may selfie requirements. Pinag-question ini ka nagkakapira sa pagi po ni Ronald Gostilo, convenor kan Digital Pinoys, na nidatabi mga tugang violasyon sa SIM Registration Act. Kaswapon, may nabasa man akong news, pigahanap ko garing, ikaw man kinag-react na mga sarong lawyers pigkukot duman na pigahagadang ka na ki valid ID, natadatabi mga tugang takinakaya kapang mag-selfie na di man dumang nakasurat sa SIM registration. Yung mananggad adi. Yung mananggad. Kaya ako nga, di pa ako nagpaparehistro, tabi, siguro mga kwana, mga Enero na, palampason ko ining mga duwang simana ta. Matindi ko niya ng kwan, ang ang sarabatan gayod kan mga data sa linya para sa registration. Ako masiguro mga katapusan kang Pebrero, o Enero ako, palampason ko muna sa nagkapirang mga bulan. Ta 6 months baga ini, mga tugang na registration. Pero kung gusto nyo kadakol, imagine 1.8 million na, more or less, tabi. 1,769,374 ang para sa Globe. So sa Smart subscriber, 1,019,207. Sa dito, 530,424 subscriber na. Yeah. Kaswapon, pigiling ko sa inyo, sa mga bareta, mga tugang, may nagreklamo, tama nagkakaproblema databe. Kaya, siguro, paano kaya bago? May mga talaga, may mga problema. Kaya, palampasan ta kinagkapirang mga simana para bumalik mga tugang ang kuan, para bumalik pag naayos na iyan ng mga bagay na iyan, baka smooth na mga tugang ang registration tabi online. Okay? O di, yun na muna yan, mga tugang ang satuyang mga istorya ng napag-aaga, digdi po sa GB News Express, sa DCGB, mga tugang ngunyang pong aldaw nin Biyernes. Piyesta pala ngunyang kan Sagrada Familia. Pisa San Roque ngunyan sa Taisan? May kwandigdi may text tabi. Okay, bueno. Maparam na muna kita, mga tugang, mabalik po kita dyan. 7:30 sa programang Anhapot. The telco's way of verifying your picture in the submitted valid ID. Yan si Gayod Surason, sabi ni Kuya Tony. Kaya nga nag-selfie, tayo ma-verify tabi. So, ID. Yan. Sir, for security purpose po, siguro yan na selfie. Bad kaya ibang guminamit kang ID? Yan. Pwede. Pwede yan baga na magamit ka kibako mo ID, picking ID. Pwede ka bagang kasuhan ka yan. Diba? Pero itong ribo-ribo, dakulang kantidad tabi kan penalty. Pag napatunayan mga tugang nagamit ka tabi picking ID. So, yun man para ma-double check so ID, na pig-send mo, dapat ka mag-selfie. Yan. Sige, question ka iba? Dahil man ngayon kairintra sa IRR. Okay? Sige po. Salamat kan sa nung pagantabay. Mga tugang, mabalik po kita 7:30 sa programa ang Anhapot. Tapos na ang programa. Mga tugang, dahil po malingaw na mag-ulok. Dahil lantan Diyos marahayon. Tapos na ang programa. Lakaw.
pasiring, mga tugang sa lamesa. Goodbye, mabuhay. Ubo, Plemix! Hika, Plemix! Lema, ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Plemix! Basta lagundi, Plemix! Vitix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo, Plemix! Hika, Plemix! Lema, ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Plemix! Basta lagundi, Plemix! Vitix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Subukan na ang mga bagong pamurga. B-Meg Integra Worm X. Isang tableta lang. Bilis tanggal ang bulate sa loob ng 2 hanggang 3 oras.